My people, I bring for una the latest gist on social media now. Rude Boy new girlfriend Ifeoma bin dey on her own jeje when online neighbor bin talk say make she no forget to show them pepper on Valentine's Day. And she come talk say since dem want pepper, she go show them pepper. But before we enter into the gist wella, if you know this is your first time of coming across this page, I go want make you like the page, make you follow, so that una go dey get notified each time we drop hot gist and trendy post like this. Back to our gist. Ifeoma no play o. Ifeoma really show us pepper. The pepper enter our eyes well well. Na brand new G-Wagon Ifeoma buy for her boyfriend, Rude Boy o. Oya, make una see the G-Wagon. Omo, this G-Wagon no be small money o. This car worth millions of naira. Una dey see car so? Una see wetin she post for her Twitter account wey she take celebrate Rude Boy on Valentine's Day. I dey come, make I read am for una. So I decided to spoil my baby this Valentine with a brand new ride. You deserve the best, my love. I met you and everything about me changed, including my bank account. Accept this little G-Wagon for all your kindness towards me. Hey, hey. Na so people no come let Ivy rest for social media again o. Dem come dey ask her say which kind work she dey do, wey she take see money take buy this kind of car. Dem come dey say abi na Rude Boy buy the car for her, say make she come present am for Valentine's Day so that people go think say na she buy am. Make una see wetin she take reply dem. I bought my baby Rude Boy a G-Wagon, and instead of you to say congratulations, you are asking me where I got the money from. For your information, I'm the CEO of Ivy Mark, and it's a multi-millionaire company. Our aunty Ivy no stop there o. She come still write say bad belle, una never see anything. Meaning say she go still show us more pepper. The one wey she show us na small. Ivy really mean us for this period. As in, she just dey para. Rude Boy come come outside, dey come thank him baby for the gift wey he give am. Make una see wetin he talk. Thank you, baby, for this Valentine gift. This is the first time I received a car gift from a woman. I really appreciate it. Love you forever. Meaning say since when dem don born her, no woman don buy her car as gift before. Na Ivy be the first. I go want make una look into this matter wella. Shey una know say for this our society, if any girl dey follow rich man, wetin we go dey expect be say na the man go dey do everything from the relationship, go dey buy everything, dey spend for the girl. But Ifeoma say no, say she wan show people say no be only man dey spend for relationship o. So she wan spoil the man for this Valentine season, so that people wey dey talk am up and down say she dey follow Rude Boy because of the money go know say no, no be because of money she dey follow Rude Boy o. Cause she be get her own money. Say na love na she get for Rude Boy na dey make am follow am up and down. But make we no lie o, Ifeoma really try for this one o. I give her one for this one. And for people wey dey ask for her work, Ifeoma get many brands o. She get fashion line, she get makeup line, and she be even still get hair line. Ifeoma no small o. And since she don dey follow Rude Boy, people don dey patronize her, dem don dey follow her brand, her business don dey go well. So na wetin she mean be this when she be dey talk say since she met Rude Boy, her bank account changed. Based on say she dey follow Rude Boy, Rude Boy go don link her with big big people. She don dey well known now. Una see all this hair wey she dey post o, wey she dey show us o, no be small money o. Omo, Ivy dey do well. Na she be the real definition of small girl big God. Or na maybe she intentionally buy the car because she know say wetin she go collect back from Rude Boy no be small thing. So my people, I go dey comment section. I wan know wetin una think about the matter, wetin una go talk put for the matter, how una take see am. So like this video, comment and share for other people, make dem take know wetin dey shele too. Till another time, my people.